Cześć, witajcie ponownie na kanale Wojwak Bricks, a dzisiaj kolejna nowość na marzec 2026, ale tym razem nie z serii Technic, tylko Icons. Ford Model T składa się z 1060 elementów, kosztuje 570 zł katalogowo i jest oznaczony jako zestaw 18+. Z tyłu pudełka możemy zobaczyć, jakie będą wymiary Forda. Jest sporo zbliżeń. Widać tutaj mnóstwo szczegółów. Od razu można zauważyć zupełnie nowe elementy, jak ta szybka, opony, felgi. Czy jeszcze jakieś nowe elementy się pojawią, to zobaczymy już podczas budowania. I w środku znajdziemy 8 papierowych torebek z klockami. W foliowym worku nowe opony i felgi. Od razu sprawdźmy sobie wymiary nowych felg i opon. Felgi mają 55 mm, a opony 75. Niewiarygodne, ale Lego zapakowało szybkę w oddzielną torebkę. Mamy jeszcze jedną kopertę. Tutaj mamy ten element z materiału. Taki dziwny ten materiał, dosyć sztywny. I zajrzyjmy do instrukcji. Seria Icons, więc na pewno będzie wprowadzenie. Kroków mamy 285 i na końcu wykaz wszystkich elementów. W pierwszym etapie budujemy głównie ramę. Jak możecie zauważyć, jest sporo elementów technikowych. W trzeciej torbie pojawił się kolejny zupełnie nowy element. I skończyłem trzeci etap budowy. Z takich ciekawszych rzeczy to mamy tutaj wał napędowy. Przez chwilę myślałem, że będzie wyprowadzenie do tłoków, do silnika, ale niestety on tutaj się kończy. Jest rozpoczęty też układ kierowniczy. No i tutaj mamy korbę, którą będziemy wprawiać w ruch wentylator. Połączenie będzie za pomocą tej czerwonej gumki. Tutaj pod kanapą mamy bak. I jestem pod koniec piątego etapu budowania. Mamy już zbudowany cały układ kierowniczy. Kierownica z przednią osią jest połączona za pomocą tego łącznika i elementów kulowych. Jak możecie zobaczyć, skręt jest bardzo symboliczny. Kierownica ledwo obraca się w prawo bądź w lewo. Dodatkowo mamy zbudowany silnik. Wygląda bardzo fajnie. No i za pomocą korbki możemy obracać wentylatorem. Mamy też prawie gotowe wnętrze kabiny. Bardzo fajnie wygląda ta kanapa. Na chwilę zatrzymałem się na 167 kroku, gdzie podpinamy tę część tutaj nad silnikiem. No, przez chwilę zgłupiałem. Zastanawiałem się, czy ja coś źle tutaj łączę, czy jest może jakiś błąd w instrukcji, bo po wpięciu zgodnie z instrukcją widzicie tutaj dosyć sporą szczelinę, przerwę. Ta część jest odgięta do przodu, a wynika to z tego, że te wpięcia w tych jedynkach, one lekko wystają i nie powinno się tych jedynek mocować w ten sposób do wewnątrz. Powinny zawsze być zwrócone do zewnętrznej strony konstrukcji. Zastanawiam się, czy to jest błąd, przeoczenie, a może Lego poluzowało swoje zasady łączenia klocków, no i dało wolną rękę projektantom, co już można było zauważyć przy BMW M4, jeśli chodzi o blokadę drzwi. Dobra, więc
Mocuję to tak, jak jest w instrukcji. I Ford jest już gotowy. Wizualnie, jako eksponat, bardzo mi się podoba. Jest bardzo delikatny, więc trochę boję się za cokolwiek go złapać. Myślę, że jedyne bezpieczne to jest przenoszenie go w ten sposób, łapiąc od dołu. Duży plus, że Lego sięgnęło po model sprzed ponad 100 lat. Jeśli chodzi o funkcję, to mamy ten symboliczny skręt. Jak widzicie, cała ta kierownica tutaj lata. Dosyć trudno się steruje tym skrętem. Mamy otwierane drzwi, ale nie po stronie kierowcy, tylko tutaj, z drugiej strony. I z tego, co mi się udało wyczytać, to rzeczywiście w tym konkretnym modelu tak to wyglądało. Drzwi były tylko po jednej stronie. Mamy otwierany bagażnik i rzeczywiście można tutaj sporo zmieścić. Możemy też zajrzeć do silnika, unosząc tutaj te boczne elementy. A tutaj mamy tą korbkę, którą już widzieliście podczas budowy, którą wprawiamy w ruch wentylator. Te boczne osłony silnika trzymają się tylko na tych dwóch ciemnoszarych elementach. Trzeba uważać, bo bardzo łatwo można za mocno pociągnąć i wypiąć te klapy. Po całkowitym zamknięciu jest tutaj szpara. Niestety nie udało mi się jeszcze tak domknąć, żeby tej szpary nie było. Tutaj po środku. Ten materiałowy dach można złożyć. Tutaj chciałem się posłużyć instrukcją, ale nie wiem, musimy metodą prób i błędów. Nie wiem, czy coś tutaj musimy wypiąć, ale chyba nie. Aha, po prostu w ten sposób. Czyli nie do końca tak jak było to w rzeczywistości. O, już coś mi się tutaj wypięło. Nie, jeszcze te elementy możemy wygiąć. O, to chyba jest max. Tą dzieloną szybę możemy podnosić i opuszczać. No, ale trzeba uważać, jak ze wszystkim tutaj, bo chwila nieuwagi i samochód nam się rozsypuje. Na półce najlepiej go postawić bokiem, bo z przodu niestety rozłażą nam się koła na boki i wygląda to bardzo źle. Bo chyba nic nie powiedziałem o procesie budowy. No jest on w miarę ciekawy, jak na klocki systemowe. Jest kilka takich ciekawszych technik budowania, ale ogólnie bez fajerwerków. No i cóż, jego główną zaletą moim zdaniem jest wygląd. Bardzo fajnie będzie się prezentował na półce, ale na przykład nie podoba mi się ten kolor musztardowy udający złoty. Tym bardziej, że są tutaj nadruki, gdzie ten złoty wygląda dużo lepiej. Ogólnie fajnie by było, jakby był użyty taki kolor jak na felgach w Fordzie GT. Jest kruchy, delikatny. Jak zawsze czekam na Wasze komentarze, co Wy sądzicie o tym modelu. A z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmach.